Estética Fashion Dog de Verónica Segura Arias, estilista canina certificada. Todos los servicios para mantener a su mascota limpia y elegante. Cortes creativos, tatuajes y más. Estética Fashion Dog. Vendemos juguetes, ropa y accesorios para su mascota. También trabajamos domingos con cita previa, llamando al 6097-9495. Estética Fashion Dog. En Guayabo, 50 metros al sur de la escuela, contiguo al gimnasio Salud y Forma.